Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár muúntu ekkán UNHCR or torfóttun share goijjé dé email loi aiccí. Yián bana añáre héçe diyé dé no. Zedún community leaders ókkol ar partners ókkol UNHCR loi mili ham goré dé fottí ekzonoré email yián diyé. Te yián kiyólla diyé hoilé, zibá Idil Fitri asé, añárar Id zibá aiyér, híballa ekkán hás gorí mani calendar bair goijjé dé asé, bana Idor din no, er zedún ek bosóror mazé din ókkol mani holiday asé, zinor mazé UNHCR or office bon asé, e din hínoré dahái diyé dé. Yián ekkán calendar, calendar yián Arabic, Burmese, English, Farisi, Hakka, Malay, Rohingya, Somali, ar de asé Tamil. E basa inor mazé de asé banaiya asé lamattún. Onorá yiánore monot gorí rakó, zibá 31 tarík March ar Aprilor 1 taríkor din mani UNHCR or office bon tákibo. Onorá faille calendar gán share gorí diba, zedún añárar Rohingya community oinno zetará refugee ókkol asé, ítarar hañsé calendar óilde. Te eçé onorá hodún tarík dekódde asé, noiya bosóror January 1 tarík iín soli giyói, zibá sineroi asé, íbar mazé 2 din iíno soli giyói. Ehón zibá 31 tarík March or mazé yó holiday, UNHCR or office bon tákibo, ar Aprilor 1 taríkot bon tákibo. Bar óilde cómbar ar mongolbar. Ar muúntu zaiyóre de asé zibá Mer 1 tarík asé íba bon tákibo. Ar zibá kurban asé, kurbanor dino bon tákibo, 9 tarík Junot. Ammatto National Day Malaysiar, híyanor zoriya September 1 taríke bon tákibo. Ammatto Dipabali zoriya yó bon tákibo 20 tarík October. Ar Christmas 25 tarík December. Iín de asé aijjó no aiyé. Óttu ziín soli giyé de asé, iín soli giyé. Te onorá calendar yián save gorí rakíba screenshot loiyóre. Te endilla time ot zodi ki honíkka UN ot aiyé dóile onorá mana gorí faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.